Kei aku rau tītapu, kei aku titi rau penga. Tēnā koutou katoa nau mai ki te Karere. E whakaruru hau nei i te aria o tūpai whakarongo wānanga i tēnei rā. Nā, ko ngā mātanga reo, mātanga tāngata hoki, ka noho mai nei ko Tuatahi. E tono ana i te tūru o Tāmaki Makaurau. Peeni, Henare, o te Pāti reipa, Oriini Kaipara o te Pāti Māori. Tēnā kōrua e mihi ana. Tēnā koe. Mihi ana kia kōrua. E hari te mea me ki atu au nau mai, i te mea ko taike mai kōrua ki konei. I mua Oriini, nau hoki tēnei tūru i ngā wā o mua. Engari, e kite ana kōrua. Kāre he pepa, kāre he pene. Whakaaro ake nei au, me tuku i wā tātou kōrero i tēnei rā, kia Māori te rere. Kia rere anō hoki, kāre he here. Ko te wāhi e tai atu ai a tātou kōrero, ka tai atu ki reira. Kia rere ke ake tēnei o ngā wānanga o roto i ngā rānei, ko tai atu nei kōrua, ana he tau kume, he pātai rānei, kua ta whakararangi hea hei whakautu mā kōrua. Nō re me pēnei pea, hei whakatere ake i a tātou kōrero i tēnei rā. Kei te tahatai moano o rai a te manahau e tūana. E rua ngā waka ka tere mai. Ko ngā waka e rua nei, e tere atu ana i te moana tūā rangaranga ki pāre mata. Ana, ko tētahi ko te waka reipa, ko tētahi ko te waka o te Pāti Māori. He hau e piki ai ki runga i te waka o reipa, Peeni Henare. Ka reo i te kōrero mo ngā tāngata o runga, kei te kōrero mo te waka. He haia nei te hua o taku kake ake ki runga i te waka o reipa. E pātai pai tēnā, me te horopaki pai. E tino Māori nei te horopaki. Ko te hia kia kake mai ngā tāngata katoa ki runga i te waka. Mā ngā tāngata, mā ua tāngata ra, mā tātou anō pēr tērā e whakatau ka anga atu tātou kihia. Ne? Ki te whare pāre mata, engari nui ke ake wenei mahi i ngā mahi tōranga pū anake. Ko te hia kia tiro atu ki te ana mata, kia tiro atu ki te āpōpō o tō tāua iwi Māori, me te oranga o tō tāua iwi Māori. Nō reira, ko te hia, māu pēr tēnā e whakatau, hoi no ko tāku e mea tu ana, haere mai. Pea te waka o te Pāti Māori, Oriini, kārea kore, kei te ihu o te waka koe, pōhiri ana te manahau. Piki mai, kake mai a nei te waka mōu, engari hea hau e piki ai ki ringi te waka. E karanga atu ana wairaka ki a koe. E atua matua, te uria pūhaurangi o ho mairangi, hoi anō meki I pēnei. Ka whai te ia wau kōrero mo te tautu ki taha tai, e titiro mai ana ki o māua waka ko te rerekētanga pea o tōku waka he mea hanga nāku, nā te Māori, ka mutu ko ngā rākau, I tua I te ngau, I te wao, me ki he rākau Māori. He kauri, he tōtara, ne katoa he Māori rawa atu no Aotearoa kinei, e rā rākau kamutu I tā raia, I whakanikotia e ngā ringa raupā o te ao Māori katoa. E hara I te mea e ki ana tērā, e tohu ana tērā mā te Māori anake. Te waka e kake, e pai mai rānei e uta, e piki mai runga I te waka me Māori koe ka hore. Ka hore he waka manaaki tēnei I ngā iwi katoa hoi anō ko ngā tikanga whakahaere, ko ngā kawa katoa o tēnei waka Māori ake nei. He karakia te mahi, he waiata te mahi, he hoe tahi I ngā hoe a ngā Māori kia tai atu ai mātou kaua nai hoki pāre mata engari ki Aotearoa hou. Koira. Pai tēnā kōrero e Peeni, nā te mea, ka te tiro atu au ki tō waka, ana ka whakaaro ake au ki ngā rangatira o runga I o tātou waka I whakawhiti mai ai te mona nui a kiwa. Nā, ko tama te kapua, ko paua, ko rākai hautu, waiake turi. Ka te tiro au ki tō waka, ko te rangatira o runga e hari I te Māori. Nō reira, hea te hua o taku piki ki tō waka, mena ko te rangatira o tō waka he Pākehā. He uria hau nā nuku tawhiti. Ne? Koe nā tāku e mea tuana ki a koe. Kei konei tō mātou waka. Hei tauawhi a koe, ka āhei koe te waiata I tō waiata, ka āhei koe te haere I tō haerenga. Kia kite atu anō koe I tauake mana motu hake. Hoi no kei a mātou ngā
ngā rau e mi hei tauawhi atu i a koe me tō haerenga. Koe nā tā mātou e me atu ana. Haere mai, kake mai. Moi o koe, ko te haumi tētahi wahanga o te waka, ne? Ki ana, ko te haumi, ka mutu ko tētahi tikanga o te kupu haumi, ko te whai hoa. I roto i te wā o te raruraru, o te poro taitaka, te wā rānei o te muro o te ahi. Me whai haumi koe, kia puta i tō ihu. Ai rānei e pai ana kia noho ko tōna waka hei haumi mo tō waka. I roto i te tōrangapu. Aha te he o tērā. E tūwhiri ana, e ki ana mātau o te Pāti Māori, ne? Tō mātau waka e hara i te waka motu hake ake mō te Māori anake, mā te Māori anake ka hore. E mārama ana mātau e tai atu ai mātau ki Aotearoa hau. Me haere takitahi atu a Aotearoa whānui, ne? Kia kaua tātou e haukoti, e pākatira nei i te ara, e taia ai te katoa, tērā anamata, ne? Te pahawai, kia pahawai a tātou katoa, no reira. Ko tēnei waka, e kāpiri, ka whakapiri atu ki ngā waka pērā i a reipa, pērā i ngā kākāriki, me he mea, kia wānangatahi, ngā rangatira, ne, ngā kai urungi. Ko au i tēnei wā, kei au, kei te kakau o te hoe o kuringa, e kimi ana i te tūru. Ne, me whai tūru tonua hau, no reira ko wai au ki te ke ko au te kai urungi, anei te whakatau e piri atu ana mātau ki reipa, e piri atu ana mātau ki ngā kākāriki, kia tai atu ai mātau tokotoru, ki te paimutunga o tēnei wāhanga o ngā whakataetai mō te tūru nei. Engari, he tau anō kai te haere, no reira me āta wānanga, ngā kai hoe katoa, engari ko ngā kai urungi, kei reira ke te mana ki te whakatau, ai rānei e haere takitahi ana ngā waka e toru, ko tahi ana ke te waka rānei e piri ana ki tētahi. E pai ana rānei kia piri tō waka ki tō rātou waka, Peeni? Me nā ka piri, me pēhea e waka haurua ai ngā waka e rua nei kia ahu atu ki te wāhi kotahi hei oranga mo te hunga i runga i ngā waka e rua. I mohi ona tāua ki roto i ngā kōrero waka nei, te āhuatanga o te korokoro o te parata. Ana ko ngā wāhi e hia tia ana mātau, tātou te haere ngātahi, tēnā, ka haumi nei ngā waka. Ne? Ana ko kōrero mātau, tātou, mo te āhuatanga o te hauora Māori, ka piri ka haumi. Te āhuatanga o enei mea, ka piri ka haumi. Ko etahi atu, ka tere ana ke taku waka, ka tere anō tā rātou wake waka. Engari, me he mea ka raru, me he mea he āwha, he korokoro o te parata, me haumi ka tika. No reira, koe nā tāku e mea atu ana, ko etahi wahanga, marika, ka tautoko nei tātou ia tātou. Ko etahi atu, tēnā pēr i āhua rereke nei te tere. E korora anō tau? Kāre pēr rereke i te āhua, tūāhuatanga i Pāki o tāua tīpuna i te hekenga, ne, kaore te katoa i haere tahi mai ki Aotearoa, ko e tahi i haere ke, a mā tātua i wehe i mauke, kā tai ki pai ki Aotea, ne, kaore i whai i te huarahi, i te ara, i whaia e ngā toroirami mai tama te kapuama, e hoturoa mā, ne, no reira e tika ana tā Peeni, he wā me haumi, he wā, kāre pēr ngā kaiurungi e whakai, kai te pai noe ho tērā. Hoea o mātou waka ko te pai mutunga, koira te tirohanga whānui, koira te pai roa, te pai tawhiti, ko te whainga kia whakamaua te pai tawhiti kia pai tata. Ko tino hiki ake kōrua i te mānuka o tūpai whakarongo Wahanga i tēnei. Ai nei o, anei o e noho ake nei i roto i te miharotanga. I wā kōrua kōrero, e puta mai nei i a kōrua. E kōrero waka ana tātou ko tahi anō te waka. Hei kōrero mā tātou i te mea ko kōrero hia tō waka, ko kōrero hia tō waka. He waka anō kei te moana nei e tere atu ana ki Pāre Mata. Ana ko te waka o Vision New Zealand. Ko te māngai o tērā waka ko Hena Tāmaki i kōrero mātou ki ai e mua tataake nei. Nei e kōrero ana mō tōna waka. Me ona hia kia tai tōna waka ki hea. The fact that I've been here for 27 years in Tāmaki, and I have actually stood before, but for me, being Māori and being able to stand with Māori is the most important thing. I find it a little bit difficult when you're not accepted as a Māori, but I keep standing anyway, so being a Māori is the most important part of the culture of who I am. I think with working with Māori families, the whānau is the most important thing. So every time something is brought up that revolves around the care of whānau, I'd like to be able to have a little bit of a say into that. So I'm just going to inject myself in if I'm welcome and do all I can. But for me, I love our people. I've got mokopuna and great mokopuna. So for me,
spending some time doing the mahi with them is the most important thing. As a wahine toa, as a nanny, I would love them to see the mahi that I've already done, and I would like to do a lot more. And I think you can't just do it where on your own platform, you've got to actually look for other opportunities. So for me, this could be an opportunity for me to do a little bit more mahi, to work alongside the rangatahi, the tamariki and the mokopuna, and the nannies and our wahine toa. So for me, it is about extending the mahi that I already do. Ana, hena tāmaki, o te waka Vision New Zealand. Hoi anō rei tiwi kia mau tonu mai, hei muri ake i ngā whakatairanga, ka haere tonu, ngā kōrero kia Peeni Henare rāua ko Oriini Kaipara, ngā kaitono matua i te tūru o Tāmaki Makaurau kia mau tonu mai.